FM ithoka sikhohle ukuthetha noma ngoti nesikhewu kunkumkani kani Yes, benijalo iqala emva kwensimbi ka2 o'clock we in it got Stack, we got Likhanisbuliseleni brothers abantu banibukele pha online hala back player Mara in the building uyazibulisela uSmara kwakhona molweni yashirishelana ngalamula mkhathani namhlanje ilumini ingwe izobulala irapid ingwe izobulala irapid mhloko wethu yena asikazi kuye kaloku uzaba ku-last kicks sisafuna ibattle ngoku yaqona yeah eququzelela le artist yakho yafuna ipope le artist sure ngustack ngapha ndiyabulisa man on my side ndiyabulisa yabo yes sir brothers otherwise since ndingumvundla yabo and ngumninawa enye generation so umfundi mvundla banza kufundisa isifundo yabo yeah okay brothers into zakwenzeka ngoku we just gonna play yabo akhondo sizayidlala akho beat there's nothing yaqonda we wanna know who's gonna go first mntakwethu coin toss and be tails ikoni toss tails stack yeah it's quick but for to ibonakali le into yes heads tail ne head yeah qala abantu smara okay let's get it yeah basambe banda kwethu smara is going first akuthukwa ke banda kwethu ne make sure that yeah hayi ke easy peasy let's get it yo akho need ya beat sizahamba acapella wow kuSmara umrepo nostayela visazi uStack umrepo sisihlayela oh ilevel asilingani bhuda uyipump ndiyikhavela biza icrew yakho bhuda izokukhavela because ngokuSmara uzaqomelela ikumkani yenze umcimbi uTastack ndizamxhela Tastack vach ungasingetrach zakunqunqu bezibhist kuthengise kusilah odibana noSmara yeza shoba unetrach because uSmara insizwe ngcelekithi yamphakamisa imdantsane ngizoyiphakamisa namhlanje ngiphakamisa iflag lyrically ngifuna ucula physical ufuna ujula namhlanje zahlafuna ezo dreads zakho zasivungula Tastack unyathele emsileni namhlanje ndimnawe echashalazini zakunqunqela embizeni uzawukhala noJoyce athi uvelaphi umjongeni Tastack namhlanje ngizokubulala namhlanje uzahamba unelwazi lokuba uSimanqa liqala anondawo yodlala xa ufuna uzodlala ubheke eChina ufuna ibeef ngizakwenza ngawe idina zakuxhela uncwina ukhwina and ngaqala kandikhlinza ngiqale ngamanqina zakutya ubuchopho ndaqeba nsule ngenwele isibhukubhuku somzimba ndisikhabele kuzihlwele time hi big shout out to Smara man easy peasy yeah Stack is coming up next man yeah le ndoda jonga ebona Smara hey kujinyiwe Stack is coming up next mntakwethu let's get it yo kwa hey uthi dreads zami uzazivungula usoluzidhoba nangomadubhula jonga sande untouchable xelisa nje nebhula but wena soze ndikutatsha nakuselula because uselula usengumntana kowenu sibethu umoya isibaya so that's why usengumntana jonga sani kwendimdala kwaye banibhetlisha nawo ndiyalihlaza komphansi webala ndakukhabe ezantsi ngathi utshaya izolo unqenqe phansi akho nithi noba ndibe ndiyenza ibende ndenza mfutshane cause sifika apha sisojobengo wena wenjopengo wojopengo sisojumbengo but ndakusota out so after June man so lo nyaka ndohlula ngawe ndikwenza uJuly time pull up yo
bazawungena abaphulaphula ngifuna bangene nawo pha on Facebook. We are live on Facebook. Ba comment pha what do you feel about the battle on WhatsApp singu 067 072 0344866. Brother, it's not like too much ne ixesha. We don't have too much time. Let's for we don't have time for Landik for a round. Let's get it, brothers. Let's get it. Yeah, it's getting nice. It's nice. Who's now Smara ne? Yeah, round 2. Uthe wonibona uTastek wavele wancancazela. Ndimbulele kula round ngokudibene nesithunzela. Tayami nshilo wangeyest ba namhlanje uzogqumelela. Udisana noSmara uzakhapha isitya sigcwele. Famba uphangela phaka fruit and veg because ngokusirepela amatswele. Tastara mwana uyayibona lewimo ndikubulele. You want to challenge enza sure ba une pace because amanzi anetyiwe so you gonna taste. I'm more than a loaf, you're less than a quarter. It's about to cleavage because after the battle uzawubhoda. Ubona buzi ngapha kwasinotsha ombre phanyana ndiyabotsha. Wona ungezi zenze ngathi namakhosi kale ziyantrotsha. Uyifake egqirha uyazithwasisa. Namhlanje uzaba lithumba zakucudisa. Tayami irep yeke wena ngoba uyaspeedisa. Usmara kanandanga. Tayami nandibukhali ndiyasika njengepanga. Emva namhlanje uTastek igama lakhe naliva kumiphanga. Because namhlanje ngizamncwaba. Usmara liqala wena Tayami usadlala. Inxaka umdala ngesithi kwendala like unosala. Iweakness nabrafa buyakubhatala. You complain about the unemployment kodwa work kanonjalo uTastek. I'm sure they isola le werk. Umtsho ndisile ngomgqibile de waderk. Hey, it's hitting up the studio. Hit us up on WhatsApp 072. Keep up on my water. I set up. STK, let's get it. I think this is the last round. Boy, child, nazi into bendizifuna. Challenge, bra. So, bra yan challenge. Mnanza kwenza ibeke phansi inqawe ibona ba challenge. So mamela. Awukazonimela. Ndingakunika netrashes newheelchair njengoba uzikromba isifuba kodwa ungo Ric Flair. Mamela, umamela. Guess what? I don't guess. Awu guess because wena ufanele ubethwa ngeswazi. Ngoba ndikupelisa iswazi ngeSwati. Mamela ta. Wena you should work on your legs because ulame wenze noba zizigwatsi. Okanye ndikunika izoli kubambe ungade kufika iflying squad. But kanifuna uyenzani lokwemigca yasequad. But bentenza kufundisa isifundo so ngoku sesikolweni. So guess what? Oh. Ingathi awunayo ikhas negaslight. Just kidding. Oh yes, man. I know, brothers, entertainment, but nothing personal. Ndiyabulela man brothers ngoyenza mnandi show yami. You know how it do. Tena ngathi nesihloko nje jana nami. Ngilo right up. Ngibela kosimoko ngibela. I don't think uyasifuna samo. Just plays battle leagues uphulaphula isixelele pha emcebeni 0720344866 0720344866 okanye sibamba napha emncebeni ku 0432850518 0432850518 siyabuya ngo What's going on with Just Blaze? You know what it is.